kita rendahkan orang, apa buktinya kalau kita lebih baik daripada dia? Di antara penyakit yang perlu untuk diubati oleh seseorang yang alim atau orang yang muta'allim adalah suka merendahkan orang lain. Min kitab Tazkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim. Tasnif Syekh al-Islam Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Jama' al-Kinani al-Syafi'i rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid darin amin. Qala radhiyallahu anhu wa min adwiyati ihtiqar an-nas. Ada خلاص. Tadabbur qawlihi ta'ala la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Di antara penyakit yang perlu untuk diubati oleh seseorang yang alim atau orang yang muta'allim adalah suka merendahkan orang lain. Kadang-kadang orang dengan ilmunya merendahkan orang lain yang kurang berilmu, atau yang punya ilmu tapi ilmunya tak setinggi dia. Maka dia pandang rendah pada orang lain. Seburuk-buruk memandang rendah pada orang lain bila orang berilmu memandang rendah kepada orang yang tidak berilmu. Karena tugasan orang yang berilmu itu mengajar orang lain supaya punya ilmu. Bukan merendahkan orang yang tidak berilmu. Dan tugasan orang alim itu tawadhu dengan orang alim yang lainnya. Bukan memperlekehkan orang alim yang lainnya walaupun berbeza pendapat daripada dia. Orang alim bila berbeza pendapat dengan orang alim yang lainnya, hendaklah fokus kepada perbezaan pendapat dengan masing-masing mengedepankan hujjah, bukan menjatuhkan marwah orang alim lain yang berbeza pendapat dengan dia. Karena atas pendapat dengan dirinya, maka direndahkan. Hadza sesat, wa hadza penipu, wa hadza kadzab, wa hadza mubtadi', wa hadza dhal, wa hadza. Lebih fokus kepada perbezaan. Siti Aisyah berbeza pendapat dengan Sayyidina Abdullah bin Umar dalam beberapa masalah. Katanya rahimallahu bin Umar. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Umar. Pendapatnya bukan begitu, tapi yang betul begini, katanya. Pendapat dia berbeza dengan Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah, rahimallahu. Didoakan dulu. Walaupun berbeza dengan Sayyidina Abdullah. Berbeza dengan Sayyidina Umar pun juga. Tapi tidak merendahkan. Ketika berita sampai kepada Siti Aisyah tentang pendapat Sayyidina Umar dan Sayyidina Abdullah bin Umar, katanya, aku mendengar berita ini tentang dua orang yang tak pernah berdusta. Merujuk kepada Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Abdullah bin Umar. Dia tak pernah berdusta, tapi pendapat dia dalam hal ini tak betul. Dalam hal ini, adanya respect, menghormati orang alim lain walaupun berbeza. Alangkah perlunya di zaman kita sekarang ini, walaupun berbeza orang alim dengan orang alim, itu tidak sampai menjatuhkan di depan publik. Kalau secara khusus sahaja, secara individu saja, secara hubungan personal, tidak boleh menjatuhkan orang lain, orang alim lain karena berbeza pendapat. Apatah lagi menjatuhkannya di hadapan publik, di Facebook, di Instagram. Ini kan mengundang provokasi kepada pengikut masing-masing. Orang alim yang dijatuhkan itu ada pengikutnya. Orang alim yang menjatuhkan juga ada pengikutnya. Nanti masing-masing gaduh dekat Facebook situ. Masing-masing dokong atau sokong dia punya guru, dia punya syekh. Syekh aku betul, syekh kamu tak betul. Kata di sana, syekh aku betul, syekh kamu tak betul. Ayo gaduh akhirnya. Gara-gara perbezaan hal-hal yang bersifat far'iyat. Akhirnya dosa, saling maki, saling menjatuhkan, saling maki hamun, mengumpat, bikin marah, mungkin sampai
sampai kepada pergaduhan disebabkan oleh karena tidak menghormati pendapat orang lain. Katanya wa min adwiyati ihtigarin nas, cara mengobati bagi si alim atau muta'allim daripada sifat merendahkan orang lain. Katanya, ingat firman Allah Ta'ala, la yaskhar qaumun ala qaumin asa yakunu khairan minhum. Janganlah kamu merendahkan kaum yang lain, jangan satu kaum merendahkan kaum yang lain, mungkin kaum yang lain itu lebih baik daripada kamu. Siapa yang boleh memberikan jaminan kalau pendapat kita yang betul menurut kita, itu betul di sisi Allah Ta'ala. Siapa yang boleh beri jaminan pendapat orang lain yang kita salahkan, itu salah di sisi Allah Ta'ala. Kalau kita beri jaminan pendapat aku betul menurut Allah Ta'ala, daripada mana awak tahu? Allah bagi wahyu kepada awak ke? Kalau itu ijtihad awak, silakan saja. Tapi siapa yang betul, yang maha mengetahui siapa yang betul, hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham tom? Jangan kamu merendahkan orang lain, mungkin yang kamu rendahkan lebih baik daripada kamu. Paham tom? Sebab yang menjadi ukuran siapa yang mulia di sisi Allah, yang tahu hanya Allah Ta'ala. Kita rendahkan orang, apa buktinya kalau kita lebih baik daripada dia? Kecuali orang syok sendiri. Ingat juga firman Allah Ta'ala, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari laki-laki dan perempuan, dan kami menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan berkabilah-kabilah untuk saling kenal mengenali. Yang paling mulia di sisi Allah di antara kamu, yang paling bertakwa. Yang paling bertakwa. Bukan karena kelompoknya, bukan karena jemaahnya, bukan karena pendapatnya. Oh, saya bertakwa. Siapa yang bagi jaminan kalau kita bertakwa itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Orang kata, siapa boleh beri jaminan orang kata? Yang mengata pun juga belum tentu dia betul apa dikata. Jadi di hadapan Allah tak ada siapa yang tahu siapa yang the best, kecuali hanya Allah sahaja. Faham tu? Yang boleh mengatakan saya lebih bertakwa lebih daripada kamu hanya Rasulullah SAW. Sebab dia boleh jamin. Selain daripada Rasulullah, hanya semua berusaha untuk menjadi orang yang bertakwa. Tapi tak boleh dia condemn atau dia tak boleh labelkan aku je yang bertakwa, yang lain tak bertakwa. Naam. Warubbama kana al-muhtaqar adhar indallahi qalban. Mungkin saja orang yang kamu rendahkan dia lebih suci di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatinya. Rubba ash'ath aghbar madfun bil abwab. Mungkin ada orang yang kusut masai. Kalau datang minta tak dikasih. Kalau merisik anak orang akan ditolak. Tapi kalau dia berdoa kepada Allah, doanya makbul sebab dia bertakwa. Lebih daripada orang yang pakainya rapi, yang pakainya bagus. Ukurannya adalah isi hati yang hanya diketahui oleh Allah Ta'ala.